Shiga hpe hkam dan nga Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law, ya ten kaw na, 2024 ning August shata 11 ya shana lu la da shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Gasat gala majan a majaw ginra masha ni hpyen koi yen hkawm mat ai Manse ginra kata, kani lusha masha ni ginra masha ni a dum nta arung arai ni hpe lagu lagut la ai lam ni nga ai nga nna ginra masha ni tsun shana wa ai kaw chye lu ai. Ya na zawn hpyen koi yen hkawm mat ai aten, mare masha ni a dum nta hkan na malu masha ni hte manu dan ai arung arai lagu la nga ai lam hte seng nna mung, mung shawa langai ya na zawn tsun dan wa ai re. Lagut ai ni, lagu sha ma ta zaw ni a dup di na, wuhpun palawng arung arai ni mya sha la, ya aw, lagu ma wa daram di rai. Manse ginra masha ni gaw lai wa sai July shata 24 ya shani kaw nna, Manmaw Nmawk mare kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap ni hte KIA Punghpawm hpyen hpung ni laja lana gasat gala majan byin wa ai majaw, tinang shim lum dum ai shara ni de hpyen koi yen mat ai re lam chye lu ai. Ya ten Manse mare masha ni gaw hka pra, Lailaw, Bum Kahtawng, Mawin hte mung hkawng shara ni hta hpyen koi yen nga ma ai re. Hpyen koi yen nga ai mung mare masha ni hpe lit nga ai salang ni kawn mung, shim lum lam garai n nga shi ai majaw, dum nta de wa na matu pat hkum da ai lam ni nga ai re hpe chye lu ai. Manse ginra kata gasat gala majan a majaw mung shawa ni a dum nta law law htenza hkrum mat ai hta ya na zawn mare masha ni n nga ai aten hta, dum nta hkan na arung arai ni hpe kam ai hku lagu la kau ai lam ni gaw, mung shawa ni ram ram myit ginchyum chyat shangun ai masa re nga nna mung ginra masha ni tsun shana wa ai hpe, shi sawk nnu shiga jaw da ai re. Myitkyina Manmaw lam lapran hta nga ai mare kahtawng hkan na mung mare masha ni hte hpyen yen mung shawa ni hpe ginjaw hkamja dap tsi sara magam gun ni kawn, shata shagu hkamja lam jep joi ya ai lam ni dingyang galaw ya nga ai lam seng ang ai hkamja dap magam gun ni tsun ai kawn chye lu ai. Dawhpum Yang, Numlang, Kunglaw, Myutit mare hte Makau grup yin hkan na mare kahtawng ni hta nga ai mung mare masha ni, Manmaw Nmawk de na hpyen koi yen wa ai mung mare masha ni, ngwi pyaw hkam kaja ai hte nga lu na matu yaw shada let, mung shawa ni nga ai mare kahtawng de nan sa du kawan let, tsi gawn lajang lam galaw ya ai re lam, lit nga hkamja dap magam gun langai ya na zawn tsun ai. Sa mi hta gaw anhte n law dik kalang ni lu kawan hkra ngu ai yaw shada lam nga ai. Myi shawng daw de gaw anhte ndai hta grau na, tsi rung, tsi jaw gawk ni hpe hkan hpaw na masing nga ai. Rai timung, ndai tai hpyen wa nbungli hte e, ndai tsi rung tsi jaw gawk ni hpe e, gap asat tawn na jahten wa ai lam ni zawn hpe mu mada lu njaw, anhte ndai lam hpe chyi mi gan jahkring na ya na zawn na, mung shawa ni nga ai hte anhte nan madaw sa na, sa du kawa ai tsi gawn lajang ya lam ni. Ndai magam bungli hpe ginjaw hpyen yen lakawn lanawn kawn, ja gumhpraw shaw lit la let, ra ai tsi mawan arung arai ni hpe madi shadaw ya ai hte, ginjaw tsi sara magam gun ni kawn, mung mare masha ni hpe mare shagu de sa du kawan nhtawm, hkamja lam jep joi ya nna tsi gawn lajang ya ai lam, n-gun tsi ni garan jaw ai lam ni galaw ya ai re hpe chye lu ai. Ya na zawn hkamja dap magam gun ni kawn mung shawa ni hpe sa du kawan let, hkamja lam jep joi ya ai lam gaw shata shagu galaw ya na matu yaw sing da let, tatut hkrang shapraw galaw nga ai re lam chye lu ai. Manmaw ginwang Nbapa buga kaw hpaw tawn da ai Myu Sha Laika Hpaji Sasana Jawng hta, jawng komiti ni kawn woi awn ai hte jawng ma ni hpe August shata praw 8 ya shani kaw na 23 ya shani du hkra, lanam gawdin ginsup shingjawng lamang galaw ai lam chye lu ai. Ya na zawn, jawng kata jawng ma ni hpe gawdin ginsup shingjawng lamang woi galaw ai gaw, ma ni hkumhkrang zalet ai, jawng ma ni byin tai sa wa na hte, laika hpaji sha n rai, kaga shinggan ningmu kaja, hkumhkrang hkam hkam ja ja, shada da myit hkrum ai hte kanawn mazum chye lu na matu re nga nna, jawng lit hkam, Sara Num Gareng Nu Tawng ya na zawn tsun ai re. Jawng gawk kata kaw i laika sharin ai, sharin la ai dai hku masa sha n rai nga, anhte gaw ndai shinggan de ma ma ni i hka da ai, ngu jang dai wuhpung hte e ginsup rai na, ma ni a myit masa, ma ni a arawn alai, ma ni a hkumhkrang, ndai bawng ring galu kaba wa na hpe e yaw shada ai majaw i, jawng gawk kata na hpaji sha n re, ya ndai kaji ai aten kaw na masha wuhpung wuhpawng hte chye kanawn mazum na myit masa dam lada ai hte e chye tawn na matu, chye nga na matu i, dai zawn re yaw shada lam ni majaw, kasup ai re ai ngu. Ndai jawng hta Jinghpaw laika, Jinghpaw ga hpe madung sharin ai jawng rai nna, lai wa sai 2016 ning kawn hpaw hpang ai jawng langai mi re. Dai ning 2024, 2025 hpaji ladaw hta, jawng ma yawng 100 jan sharin shara sara num, marai 13 hte KG kaw na Grade 6 du hkra hpaw sharin nga sai re lam shi sawk hpraw mai shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.